Au, da·al indakpile mikka jimenga. Ramarangan song·a ripengjok nibo ia. Ian sorokchim. Da·al salgimik indakpile mikka jima ong·ode, iade uade ramade da·al chonggnok. Namen chonggnok. Gilja nokko nikatenga. Ua gilja nokchi re·gipa ramachim aro ua main rama dake ra·achimba. Ua songjok. Dakpile mikkani jimatara maikosa. Longjok, maiken wachini somo iarangan ia. Mande rama re·na namgiparangan gari ramarangan de dakengjok maidaken. Mande mangmangan jokjawaha. Dake dari ruakangengaha. Namen kosto ong·gnok. Ia bon·angjokode. Dakpile chirang dal·enga. Maiken mikkaban dakpile wachini kri kri waenga. Maike agangen ukoba. Dikdiksa mikka namgen, guri dingen. Uni ja·manode direct-en grai grai dake on·bataia nibo. Da·oba indakpile mikka wabataiengaha. Ua rama chonbebejok. Uan gari ramachim da·nang. Da·ode mande mangmang re·naba jokangjaengjok. Mikka wachi na·sel maiken. Indaba guri dintaiengjok, aro wabae taignok. Maidaken, ian dakpile andalengjok, mikka waba namengaha, da·obatai wabatai namengjok. Iara. Sipile mikka jimengane, da·alde ong·katan man·jaenga. Iarangsan mikka wako mesokatanisan ong·aigen, sakantikon mitela. An·ching indakpile mikka wamding somoio an·ching an·tangko simsake dongna hai.